Pathen in insung mite, loi le golte, ibonchauva aphattheina simjou lou eichansah kit uva, tuni phat chan geiya Pathen thu a kihoulim kit thei a, Pathen thu a khat le khat kitilkhouto kit thei dinmun a i um tah jeh uvin, amasapen in Pathen min kathangvah in ahi. Tu dinmun ho i vet teng ahile, mihem dinga hahsatah dinmun in ahung umdoh tan ahi. Thil umchan ho le, hilouva le thil chedan ho kahesoh e katina man hipon. Hinla tu dinmun jenga hi, i vet na le mihem hinkho hi, hilouva le gentheina lam thu i sei a hijongle, sum le pai lam henlang, hilouva le hinkho chedan jong hi, i vet na le masang hinkho toh kibang tapon ahi. Hiche toh kilhon a themkhat sharing tobang, houlimna tobang khat kaga nei nom chu, tu dinmun phat ho, i chan ho hi, mi tamtah in amaho toh kitoh a, ama tahsan dan toh kitoh a, agel dan ngaidan ho ga sei jiuvin. Hiche ho chu themkhat kaga seidoh nom in ken jong tuni phat in. Konkhat in tua dinmun i chan ho, hilouva le mihem chunga thilse alhun teng ahile, agel dan angaidan ho chu i ga vet diuvin kadeiyin ahi. Konkhat chun tua dinmun hilou le phat i chan ho hi, hiche hi agiloupa thilbol theina, hilouva le Satan vaihopna ahi tia jong hi mi phabep in, hilouva le mi konkhat in atahsanna toh kitoh a chu ga seidoh jiuvin. Hilouva le konkhat in asei kit chu ipi ham tia ahile, hiche hi mihem ngaichatna a kona thil hung sohdoh, human desire a kona thil hung sohdoh ahi tia jong hi mi konkhat in tahsan kit in ahi. Vekit leu hen konkhat in tahsan kit chu ipi ham tia ahile, hiche karma phalou, hinkho masa a thilbol phatlou jeh a, tu hinkho a hiche thilbol phatlou ga chu i chan u ahi tia jong hi tahsanna hi aum kit in ahi. Hilouva le konkhat in asei chu, Pathen hi achungnung pen hin, athunei pen hin, vana le leija aman alungdei dungjuiya Pathen in vai ahop ding ahi ti pa hi mi konkhat tahsanna chu hi kit in ahi. Tuni phat na hi vet na ahile, tahsanna, hilou le geldan mudan, eima ho toh kitoh a hi tampi tah man ahi. Hinla hiche ho hi adih e, adih poi katina man hipon, eiho tahsan chate dinga vang chu, hiche phat i jot ho, hilouva le hiche dinmun ho hi, eiho dinga vang hi kikholchetna phat jon akilangdoh jon ahi. Tu dinmun hahsatah i umnauva jong, nang le kei tahsan mite ihi jal uva chu, tahsanna nei mite lim le mel hi i pohdoh nauvem ti pa hi tuni phat na i kikhol diuvin akhohtah in akilangdoh jon ahi. Pathen thu lama chu vet kit teng ahile, Pathen in nang le kei tahsan chate hi ibonchauva mopohna eipeh cheh uvin ahi. Tu dinmun jenga jong hi, nang le kei jin vang, hiche mopohna inei ho hi, houin thochan ti ding ham, hilouva le houin boundary chan a mopohna inei ho koi louva, amavang hiche mopohna inei ho jouse jong hi, khosung henlang, vengsung henlang, houbung jenga jong hi, imopohnau hi khongai louva, imopohnau hi itoh jing diu hi tuni phat na, insung mite loi le golte kahin tem nom in ahi. Paul in Corinth houbung mite koma asei chu, Christa a dinga lengpalai kahiuve tin ahi. Bible lama kona hinkho che dan ivet kit teng ahile, mihem hinkho hi twimei jam tobang, hilouva le khopem mi, passers by ti ding ham, kholai leng mi mai mai bou ihiuvin ahi. Hichea kona hi mihem hinkho hi iga suhdoh ding ahile, Bible lama kona chu mihem hinkho hi phat chomcha a dinga bou ahi. Hijeng jongle hiche phat chomcha inei sung uva hi, nang le kei Christa a dinga lengpalai, Christ ambassador, Christ delegates ihiuve ti pa tuni phat in insung mite loi le golte ga geldoh kit uvin hite. Tuni phat na kaga seidoh nom pentah chu, tu dinmun hi hahsatah dinmun hijeng jongle, nang le kei Christa a dinga lengpalai, lengpalaite lim le mel hi pudoh jing ute ti pa hi tuni phat na insung mite loi le golte athah beh in kahin tem kit nom in ahi. Imopohnau lam hi idel uva, imopohnau lam hi itoh jing teng uva ahile, nang le kei tahsan umtah Christian, kineppi umtah, hilouva le kingaina theitah Christian, responsible Christian ti pa chu ihung hidoh diu ahi ti hi tuni phat in ihetnau chungin avelin kaga seidoh kit nom in ahi. Themkhat sopi Hindi speaking ho ding jong ga sei kit u hitin. सबसे पहले मैं जितना भी भाई बहन है, माता पिता और सभी परिवारों को मैं परमेश्वर प्रभु यीशु के नाम से आप सभी को जय मसीह जनाता हूँ। और मैं परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ, परमेश्वर का तारीफ करता हूँ, जिसने हम सभी को अपना प्रेम में रखा। आज इस समय जिस परिस्थिति में हम सभी पैर रख चुका है, ये एक ऐसी परिस्थिति है जहाँ पे हम इंसानों के लिए बहुत सी कठिनाइयाँ और मुश्किलों के साथ हम सभी को गुजरना पड़ चुका है। तो इसी दौरान इस परिस्थिति को लेकर बहुत सी लोगों का अन्य विचार या फिर अलग-अलग सोच है। किसी का ये मानना है कि ये शैतान का हुकूमत है या फिर ये शैतान का बनाया हुआ खेल है, या फिर किसी का ये मानना है कि ये इंसानों का शौक या फिर इंसानों का डिजायर का नतीजा है, या फिर किसी का ये मानना है कि ये बुरे कर्मों का फल है, जहाँ पे हमने पिछले जन्म में हमने बुरा काम की थी और हमें इस जन्म में उस बुरे काम का फल हम सभी को भुगतना पड़ चुका है। या फिर किसी का ये मानना है कि भगवान सबसे ऊंचाइयों में है, भगवान सबसे शक्तिशाली है और वे अपने मर्जी अनुसार कुछ भी कर सकते हैं। तो इसी दौरान हम देख सकते हैं कि बहुत सी लोगों का अन्य विचार या फिर अलग-अलग सोच है, लेकिन आज मैं किसी भी सोच या फिर विचार के खिलाफ नहीं हूँ, बल्कि मैं बस यही कहना चाहूँगा कि हम सभी एक विश्वासी होने के नाते हम सभी के लिए ये समय जो है, ये परिस्थिति जो है, अपने आप को फिर से पहचानने का समय या फिर अपने आप को आत्मनिरीक्षण करने का समय है। इस कठिन परिस्थिति में भी हम सभी एक विश्वासी होने के नाते क्या हम में विश्वासियों का रवैया है, या फिर हम एक विश्वासी होने के नाते क्या हम में विश्वासियों का रूप या फिर विश्वासियों का व्यवहार क्या हम में है? इस प्रश्न को लेकर हम अपने आप को देखेंगे, इस प्रश्न को लेकर हम अपने आप को आत्मनिरीक्षण करेंगे। प्रभु का वचन से हमें पता चलता है कि परमेश्वर ने हम सभी को जिम्मेदारी दी है। आज मैं ये कहना चाहूँगा कि हम सभी को ये जिम्मेदारी बस हमें अपने गिरजाघरों तक ही हमें नहीं निभाना, बल्कि हमें अपने समाज के लिए, अपने सोसाइटी के लिए भी ये जिम्मेदारी हम सभी को निभाना है। पौलुस ने करिंथियों की मंडली को कहा कि हम सभी मसीह के राजदूत हैं। तो आज इस कठिन परिस्थिति में भी हम सभी को राजदूतों का रवैया, राजदूतों का रूप या फिर राजदूतों का व्यवहार के साथ हमें चलना है। तो आइए चले भाई बहनों, हम सभी एक जिम्मेदारी क्रिश्चियन बने, हम सभी एक जिम्मेदारी विश्वासी बने। Let us all be a responsible Christian. इसी तरह आज हम पूरा कोशिश करेंगे कि आज का हमारा जो sermon है, हम हिंदी में भी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले हम यहाँ का local dialect से आज का हम विषय पर हम गौर करेंगे। Tuni phat a ithupiu chu hi ahile, Johan sut Kipana Thupha bung 4 chang 24 a kona, Jesu Christa kamchanga kona thusoh. Jesun Pathen houte chun Pathen chu lhagao le thutah a hou ding ahi ti thupi mangcha hi tuni phat a phat chomcha khat hiche changa hi ilunggel ngaitona ga pehkhom diuvin insung mite loi le golte avel in kahin temkit nom in hije. Pathen thu mun khat ga sim doh u hite. Johan sut Kipana Thupha bung 4, chang 24. Pathen thun hitin aseijin, Pathen chu lhagao ahi, chule ahouten lhagao le thutah a ahou ding mong ahi. Pathen thu loupi tah iga sim doh chu, athuneipan avel in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh kit tauhen. Amen. Ahouten lhagao le thutah a ahou ding ahi. Johan sut Kipana Thupha a Jesun lhagao le thutah a Pathen hou ding ahi ti thu eihil nauva hi, hiche laiya kona hetdoh dinga khohtah khat kaga seinom chu, hichea Jesun lhagao ati hi, mi tamtah in hilouva le scholar ti ding ham, Bible them kon khat chun, hiche lai dona hi lhagao atina hi Lhagao Theng aseina joh ahi tia jong hi, tahsanna lentah aneiuvin ahije. Hinla tuni phat a kaga seidoh nom chu, hiche lai dona Jesun hiche changa lhagao tia asei hi, hichea hi tahsan umpen tah chu nang le kei lhagao thu aseina ahi ti pa hi tahsan umpen ahi ti hi kaga seidoh nom in ahije. Pathen houte ihi jeh uva chu Pathen in nang le kei ama lima eisem uva, Pathen in hiche tahsa mel hi eipeh uva, tuni phat a nang le kei in Pathen ihou uva, Pathen ivahchoi teng uva ahile, Pathen toh nang le kei kikah a hi kijopmatna um jia, kidonbuttona um jia, hilouva le relationship ti ding ham, responding ti ding ham, hilouva le bonding ti ding ham, Pathen toh nang le kei kikah in um e ti pa hi iga geldoh kit diuvin adei um in ahije. Joh iga sei u, Jesun lhagao atina a, hiche nang le kei lhagao aseina thu hi, ti lama jong ivet kit teng ahile, Pathen ihou uva, Pathen ivahchoi teng uva ahile, Nang le kei lhagao, chule Pathen lhagao hi kijopmatna um ji a, ahilouva le kidonbutna um ji ahi ti pa hi, tuni phat na ihet nau chunga athah a iga geldoh kit diuvin adei um in hijeh a. Pathen thu nei seipeh u chu ipi ham tuni phat na chang simdoh nauva kona. Pathen thu nei seipeh u chu Pathen chu lhagao le thutah a hou ding ihiuve. Hijeh a chu tuni phat na ga kiseidoh nom chu ipi ham tile Pathen chu lhagao le thutah a hou ding ihi jeh uva chu nang le kei jin vang dihtah a, chule lunggel ngaitona. Nang le kei in vang Pathen hi dihtah a, chuteng le lunggel ngaitona bulhingsetna hi Pathen hi ihou diu angai joh ahi ti pa hi tuni phat in ihet nau chungin avel in ga geldoh kit u hite. Tu dinmun ho ivet teng ahile, hilou le tu phat ijot ho ivet teng ahile, mi tamtah, hilouva le mi konkhat hin ama geldan le ama ngaidan thu ho hi aga sei jiuvin, hou thu chungchang jenga jong hi geldan ngaidan ho iga mu teng ahile, hiche tobang a hi Pathen hou ding ahi, hilouva le hiche tobang a hi Pathen san ding ahi, Pathen mu ding ahi ti pa hi views, opinions iti diu ham hilouva le geldan ngaidan ti hi tampi tah um tan hijeh. Hinla tuni phat na kaga seidoh nom khat chu geldan ngaidan kiti ho jong hi phatchomna lang thu sei teng ahile thil hetna lang a hin nasatah in kiphatchom in hijeh. Hinla eiho tahsan chate dinga vang chu Pathen thun, hilouva le Bible hi eiho tahsan chate dinga vang chu, Bible hi ikingap nau hilouva le Bible hi eiho dinga ikiphuchah nau le ikijungkho nau hijeh a, Bible in Pathen houte chun itobang a hou ding ham ti lampang a joh a, Bible in Pathen houte chun Pathen chu lhagao le thutah a ahou ding ahi ti lampang a joh hi tuni phat na ilunggel ngaitona ho jouse hiche lampang a joh iselhah diuvin insung mite loi le golte kahin tem nom in hijeh. Bible in Pathen chu nang le kei dinga itobang a eiphonpeh em, hilouva le Pathen in Bible mangcha a, hiche thu ho mangcha a hi nang le kei itobang a eikimusah em ti pa lama joh hi, Pathen thu a kona Bible lama joh hi lunggel ngaito nau iga koi diuvin insung mite loi le golte kahin tem nom in hijeh. Hiche toh kilhon a themkhat kaga seibe nom khat chu, tuni phat na hin nang le kei jin eima geldan, eima ngaidan a Pathen hou ding, Pathen san ding, Pathen vahchoi ding ti pa hi eima geldan lele a Bible ve talouva, nang le kei jin eiho geldan a hi ichepi teng uva ahile, hiche hi kaga seidoh nom khat chu idolatry ti ding ham sap pao a, alim semthu hitoh akikhetna umpoi ahi ti pa jong kaga seidoh tha nom in hijeh. Mark sut Kipana Thupha bung 12 chang 30 a chu, Pathen thu nei seipeh u chu nalungthim pumpin, nalhagao pumpin, nalung pumpin, nathanei pumpin Pakai chu ngailut in atin hijeh. Hiche a kona kicheh tah a mudoh thei chu ipi ham ti ahile, nang le kei tahsan chate dinga, Pathen houte dinga vang chu, Pathen in nang le kei a kona hi alhingset, abulhingset, apumpi ti hi Pathen in nang le kei a kona eidei ahi ti pa tuni phat na ihet nau chungin avel in ga geldoh kit ute ti hi insung mite Pathen min in kahin tem nom in hijeh. Hinla eiho hi, mihem kahin hilouva ahile kahatmo iti ji nauva hi vet kit teng ahile, Pathen khut in kipedoh uvin, Pathen khut in kahinna jouse, kahinkho jouse, Pathen khut in kapedoh tai ti jiuvin. Hinla, kipedoh theng louna, ahilouva le Pathen a dinga san theilou ti ding ham hilouva le, kipedoh theng louna hi ana kinei jin hijeh. Hilouva le vet kit teng ahile, tahsan mi kahi ti, tahsan na nei mihem kahi ti jiuva, hinla eiho ikhanchat dan u, iumdan ho ivet kit teng uva le, Pathen in, Pathen thu mangcha a, Bible thu a kihilna inei ho jong hi tongdoh joulou, boldoh joulou ngen ihiuvin hijeh. Sum le pai lam thu isei kit teng ahijongle, hilouva le phat le nikho inei ho jong hi vet kit na ahile, eiho hin eiho a dinga phatecha iman uva, hinla Pathen a dinga ipehdoh ho chu vet kit teng ahile, sum val inei ho ham, ahilouva ahile, phat le nikho val inei teng uva hilou, eihon hiche ho bou chu Pathen a dingin ipedoh kit un hijeh. Hinla tuni phat na, nang le kei jin tahsan mi kahi tia, hiche tobang hina ho hi inei teng uva ahile, Mark sut Kipana Thupha bung 12 chang 30 a, nalungthim pumpi, nathanei pumpi, nalhagao pumpin ati hin, hiche lai thu hin akitat dong jengin hijeh. Amavang tuni phat na Pathen thun, Pathen houte dinga, Pathen houte a kona, nang le kei a kona eidei pen chu ipi ham itile, Pathen in nang le kei a kona alhingset, abulhingset, apumpi hi Pathen in nang le kei a kona adei je ti hi tuni phat in insung mite, loi le golte, athah beh a, avel a iga geldoh kit diuvin kahin temin ahije. Tu dinmun hi ivet teng ahile, atamjo houin hilou le kho ho hi ivet teng ahile, Pathen houkhomna um talou, insung mi, loi le golte toh kimuto khomna um tapon ahije. Hinla hiche ho hi lunglhahna neipou tin, amavang tuni phat a kaga sei nom chu ipi ham ti ahile, nang le kei tuni phat in hoilai mun in um jong leu hen, hoilai dinmun in ding jong leu hen, Pathen ihou jing thei uve, Pathen ivahchoi jing thei uve ti pa kaga seidoh nom in ahije. Nang le kei kikah a Pathen toh kijopmatna um pa hilou le, Pathen toh kidonbutna, Pathen toh nang le kei kikah a kidonbutna um pa, kijopmatna um pa hi koimachan eilahpeh thei pouve ti jong hi athah beh a iga geldoh kit diuvin adei um in ahije. Hiche kaga seidoh lona pentah chu, Solchah ho Thilbol bung 17 chang 24 a chu Pathen thun asei chu, van le lei sema Pathen chu van le lei Pakai hin khutna kisa houin a achengpoi atin ahije. Hiche lai thu khutna kisa houin in achengpoi atina hin, hiche lai nan hekhel pou hitin, hiche a Paul in eiseipeh nom u chu, Pathen hi houin theng, Pathen houin theng hi angaipoi tina hilouva, amavang hiche lai don a hetthem diuva deium tah chu, Pathen houin kisa a, hinla hiche lai Pathen houin a chu Pathen kivahchoi talouva, thildang kivahchoi a, thildang kihou jo thu asei je. Teng hiche lai don a asei kit khat chu hi ahile, Paul in asei nom chu hi ahile, alim semthu ho lah a Pathen ihol uva ahile, hiche lah a chu Pathen chu aumpoi tina a jong hi, hiche lai a hi Paul in eiseipeh doh ti pa hi iga hetthem diuvin adei um in ahije. Hiche changa kona ikilah doh diuva deium pentah chu, Pathen hi mun jousen um in ahije. Nang le kei umnau mun jouse a hi Pathen um ahije ti pa kaga seidoh nom in ahije. God is omnipresent ti pa, tua Bible changa kona ivetnauva jong chu, vana ahen lang, leija hijongle Pathen hi mun jousen um in ahije. Hiche jeh a chu tuni phat a kaga seidoh nom chu, tuni ahin nang le kei hoilai mun in um jong leu hen, houin kai thei tahih jong leu hen, insung mi loi le golte toh kimuto khomna um tahih jongle, nang le kei iumnau mun cheh a kona Pathen ihou thei u, Pathen ivahchoi thei u, Pathen toh kijopmatna inei pau hi tuni phat a, nang le kei Pathen toh kijopmatna inei pau hi koimachan eilahpeh thei pouve ti pa hi athah beh a insung mite loi le golte iga geldoh diuvin adei um in ahije. Hingjing Pathen houte dinga vang chu ilungsung uva, chule ilungthim uva hi Pathen achen jing angai ahi ti pa hi kaga seidoh nom in ahije. Hiche kisei louna pentah chu Pathen houte dinga vang chu ilung u le ilungthim u, hilouva emotions le intellect hi apan jing, active ti ding ham, hiloule engage ti ding ham, emotions le intellect, ilung u le ilungthim u hi apan jing angai ahi ti pa hi ajona pen in kaga seidoh nom in ahije. Lhagao le thutah a Pathen ihou jing theina diuvin Pathen in athu avel in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Themkhat hin din jong gasei kit u hitin. आज का हमारा विषय होगा यूहन्ना का सुसमाचार 4 अध्याय 24 पद में, जहाँ पे परमेश्वर प्रभु यीशु हम सभी को ये कहता है कि हम सभी एक विश्वासी होने के नाते हम सभी को परमेश्वर का भजन, परमेश्वर का स्तुति और परमेश्वर का प्रशंसा, हम सभी को आत्मा और सच्चाई के साथ परमेश्वर का भजन करना है। तो इस पद को लेकर आज हम परमेश्वर का वचन और परमेश्वर का विषय पर हम गौर करेंगे। आइए हम परमेश्वर का वचन सुनते हैं। यूहन्ना का सुसमाचार 4 अध्याय 24 पद, जहाँ पे परमेश्वर का वचन हम सभी को ये कहता है कि परमेश्वर आत्मा है और आवश्यक है कि उसके भजन करने वाले आत्मा और सच्चाई से भजन करें। परमेश्वर हम सभी के लिए अपना इस वचन पर फिर से आशीष करे। आमीन। इस पद में यीशु हमें जनाता है कि परमेश्वर का भजन और हमें परमेश्वर का स्तुति, परमेश्वर का प्रशंसा, हम सभी को आत्मा और सच्चाई से परमेश्वर का प्रशंसा, परमेश्वर का भजन करना है। इस पद को लेकर बहुत सी लोगों का ये सवाल है कि यीशु ने इस पद में आत्मा जो शब्द इस्तेमाल किए, ये कौन सी आत्मा के बारे में है? तो बहुत सी पंडित या फिर विद्यार्थी का ये मानना है कि यहाँ पे पवित्र आत्मा का चर्चा है, लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा माना जाता है कि इसमें ना तो पवित्र आत्मा का चर्चा है, बल्कि इसमें हमारे और तुम्हारे आत्मा के बारे में है। परमेश्वर ने हम सभी को मनुष्य का रूप दिया है। आज जब हम परमेश्वर का स्तुति करते हैं, जब हम परमेश्वर का भजन करते हैं, जब हम परमेश्वर का प्रशंसा करते हैं, तब हमारे और परमेश्वर का बीच संबंध जुड़ जाता है, यानी कि रिलेशनशिप, बॉन्डिंग या फिर रेस्पॉन्डिंग, हमारे और परमेश्वर का बीच में संबंध जुड़ जाता है। आज जैसे कि हमने कहा कि यहाँ पे ना तो पवित्र आत्मा का चर्चा है, बल्कि इसमें हमारे और तुम्हारे आत्मा का बारे में है। आज जब हम परमेश्वर का भजन करते हैं, तब हमारी आत्मा और परमेश्वर का आत्मा का बीच संबंध जुड़ जाता है। प्रभु का वचन हमें ये कहता है कि हम सभी को आत्मा और सच्चाई से परमेश्वर का भजन करना है। तो इसका अर्थ ये है कि हम सभी को परमेश्वर का स्तुति, परमेश्वर का प्रशंसा, हम सभी को ईमानदारी और अपने पूरे होशो हवास के साथ हम सभी को परमेश्वर का प्रशंसा, परमेश्वर का भजन हम सभी को करना है। लेकिन आज हम जिस हालत पे हैं, बहुत सी लोगों का अपना सोच विचार है, या फिर किसी का ये मानना है कि हमें इस तरह परमेश्वर का भजन करना है, या फिर किसी को ये मानना है कि हमें उस तरह परमेश्वर का प्रशंसा करना है। लेकिन आज मैं ये कहना चाहूँगा कि देख भाई, अच्छा लगता है हम जब किसी का विचार या फिर ओपिनियंस या फिर व्यूज हम जब सुनते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं कि सीखने के तौर पर हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। लेकिन हम सभी एक विश्वासी होने के नाते हम सभी का स्थापना या फिर हम सभी का विश्वास जो है, बाइबल पर स्थापित है। और बाइबल हमें कहता है कि हम सभी को परमेश्वर का प्रशंसा, परमेश्वर का भजन, हम सभी को आत्मा और सच्चाई से परमेश्वर का भजन करना है। इसलिए आज ये मैं कहना चाहूँगा, बाइबल हमें जिस तरह परमेश्वर के बारे में हमें जनाता है, ठीक उसी तरह हमें परमेश्वर को जानना है, हमें परमेश्वर का भजन करना है, हमें परमेश्वर का स्तुति करना है। मार्कुस का सुसमाचार 12:30 में परमेश्वर का वचन हमसे ये कहता है कि परमेश्वर से अपने सारे मन से, अपने सारे प्राण से, अपने सारी बुद्धि और अपने सारी शक्ति से परमेश्वर से प्रेम रखना। इस पद से हमें साफ पता चलता है कि परमेश्वर हमसे हर इंच, परमेश्वर हमसे हर इंच चाहता है। लेकिन क्या करे, इंसान है, हम कहते हैं कि हम परमेश्वर का हाथ में हमने अपना पूरा जीवन दे दिया, या फिर प्रभु का हाथ में हमने अपना पूरा जीवन दे दिया। लेकिन क्या करे, इंसान है, 1-2 किलो रह जाता है। और इस तरफ देखो, हमारे पास समय होता है, हमारे पास पैसा होता है, लेकिन हम क्या करते हैं, ये सभी पैसा या फिर समय जो है हम अपने लिए दान कर देते हैं, लेकिन हम परमेश्वर के लिए बचे हुए पैसे या फिर बचे हुए समय ही हम परमेश्वर के लिए हम रखते हैं। लेकिन आज मार्कुस हमें ये फिर से ये याद दिलाता है कि हमें परमेश्वर का स्तुति और हमें परमेश्वर का भजन अपने पूरे मन से, अपने पूरे प्राण से, अपने पूरे बुद्धि और अपने पूरे शक्ति से हमें परमेश्वर का स्तुति और हमें परमेश्वर से हमें प्रेम रखना है। परमेश्वर हमारा जिंदगी से आधा या फिर परमेश्वर हमसे half commitment, half surrendering, हमारा जिंदगी से उसे आधा हिस्सा नहीं चाहिए, बल्कि परमेश्वर से हमारा जिंदगी, हमसे एक विश्वासी होने के नाते परमेश्वर हमसे हर इंच हमसे चाहता है। आज अगर हम इस परिस्थिति को देखें या फिर इस समय को देखें, तो हम देख सकते हैं कि हम प्रभु के घर पे भी नहीं जा सकता, या फिर प्रभु के घर जाके अपने दोस्तों या फिर अपने परिवारों के साथ भी हम भजन या फिर परमेश्वर का स्तुति और प्रशंसा नहीं कर सकता। लेकिन इस परिस्थिति को लेकर हम उदास ना हो, बल्कि हमें ये याद रखना है कि हम आज जिस जगह पे भी है या फिर हम आज जिस स्थान पे भी है, जिस परिस्थिति में भी है, हम परमेश्वर का स्तुति कर सकते हैं, हम परमेश्वर का प्रशंसा कर सकते हैं, हम परमेश्वर का भजन कर सकते हैं। आज मैं ये कहना चाहूँगा, आज आप जिस समय में भी हैं, आप परमेश्वर का भजन कर सकते हैं। और हमारे बीच और परमेश्वर का बीच में जो संबंध है, जो रिलेशनशिप जो है, हमसे कोई भी नहीं छीन सकता। प्रेरितों के काम अगर हम देखें 17:24 पद में, जहाँ पे परमेश्वर का वचन हम सभी को ये कहता है कि परमेश्वर ने पृथ्वी और उसके सब वस्तुओं को बनाया, वे स्वराज और पृथ्वी का स्वामी होकर वे हाथ से बनाए हुए मंदिरों में नहीं रहता। इसमें हम गलत ना समझें, पौलुस ने उस मंदिर या गिरजा का चर्चा की है जिसमें प्रभु का पूजा ना हो। और पौलुस हमें ये समझाता है कि परमेश्वर मूर्तियों में नहीं बसता, बल्कि परमेश्वर जो है हर जगह में है। परमेश्वर चाहे वो स्वराज हो, चाहे वो पृथ्वी हो, परमेश्वर हर जगह में है। God is omnipresent. इसलिए आज मैं ये कहना चाहूंगा, आज हम जिस स्थान पे भी है, जिस समय पे भी है, जिस हालत पे भी है, या फिर जिस जगह पे भी हम परमेश्वर का स्तुति कर सकते हैं, हम परमेश्वर का प्रशंसा कर सकते हैं, हम परमेश्वर का भजन हम कर सकते हैं। और हमारे बीच और परमेश्वर का बीच में जो संबंध है, जो रिलेशनशिप, जो बॉन्डिंग जो है, हमसे कोई भी नहीं छीन सकता। खुदा की तारीफ हो। जीवित परमेश्वर का भजन करने वाले हम विश्वासियों के लिए हमारे दिल और दिमाग में प्रभु को रहना है। हम सभी का दिल में या फिर हम सभी का दिमाग में हर समय प्रभु को रहना है। हम जब परमेश्वर का पूजा करते हैं तो दो चीजों का मिलना या फिर दो चीजों का मिलन, दो चीजों का रहना बहुत ही जरूरी है, और वो है हमारे भावना और हमारे बुद्धि, हमारे इमोशंस और हमारे इंटेलेक्ट। ये दोनों का रहना, ये दोनों का मिलन और ये दोनों का एंगेज, यानी कि ये दोनों का रहना बहुत ही हम सभी के लिए जरूरी है। इसी के साथ मैं आज का हमारे इस विषय को यहाँ पे समाप्त करता हूँ। परमेश्वर हम सभी के लिए अपना इस वचन और विषय पर हम सभी के लिए फिर से आशीष करे। आमीन।